Hello, hello. Hello, hello, hello. Dhananjay bhai, suna jar? Hello. O, ta mic-ko de iya bo off agede mone hoi. Mic-ko off agede Dhananjay bhai. Ode, ode. O accha, thik age, oi, oi. Thik age. Accha, accha. Ekke suna jar o? Accha. Thik age. Suna jar. Ei je iyen de mor ad copy, bekkani iyen ad copy. Ini bekkani collect guri rageyong, buyer bo more bekkani ini di. Te main ikke amar ham jehetu ekdom nuo, ei je ibe ta business manager, te igun mor client or bekkun. Ikke jehetu mor Shopify-o access age ami digir, Shopify soho access mor age hoi. Mui pin guri dong. Shopify, ei je ibe Shopify. Ibe ami English guri translate guri di. English translate auto oi jebogoi. Okay, oneke ei je Shopify jekke pixel-o setup dibong, oneke digiba hintu ei je online shop ode ai onno rokom. Iyot oneke digiba de hi theme, ei template-or jagat theme, jehetu ta China bhasha ekka bijal, no buji hono. Te iyot template-or jagat hintu theme tebo. Just online store-ot iba, then theme, theme-ot de ai, ei je just ei code-to China bhasha lega age, just iyottun. Are, ei China bhasha. Ami iyot no jani te hene obo. Accha, translate dile yo auto change oi jai mone hoi. Ya, always translate agede ekkan option, siyot dile hoito sekken obo. Accha, always di ragei sale. Iya. Tao iyot dekko. Mone te mui patte patte ini bekkani English ecche. Te jokke iyet iye oi ai. Ek, dui, tin. Mone oi ibe. Copy template. Accha, ibe do copy template. Iyot je sang, iyot do no obo. Iyot do no obo. Third trans ibe sang. Ibe yo no obo. Iyot je sang. Accha, ei je, ei je, ei je. Ei pajje iyot theme.liquid ot ebong ge aje ager moto. Okay, then first of all, ami tar event manager-ot jei. Event manager-ot jei, pixel jehetu age, pixel data source, domain-an se age nahi, ei je domain. Accha, domain-o age, not verified. Ei beta bekkani try guri siye, verify guri no pare. Te mulloto ekkan verify guri pajje mone hoi, ei je ibe. Ekkan verify guri pajje huban, iyan mone hoi verify guri pajje oi. Accha, tar age ami event manager-ot je hono te setup guri rageye nahi sei oi age. Okay, event manager, accha, ibe payment method-to habi dong. No lager ibe. Oh, data source-ot jelung. Nei, hono tar hono pixel iye gura nei. Te ami ekko pixel guri oi nai nor. Okay, web, tar pore pixel name. Base code, base code, data set dilung mui. Base code data set create. O nai do hoi nw arongor. Er age hi goto hillettun duri somossagan dega der. Website-ot jang. Website, website. Accha, tun. Website link-o copy gollung. Copy guri urai mui iyot paste di dilunggoi. Na, na, iyot noi do. Oi. On site, accha, iyot. I don't have website. Then next, sei ami oine noi. Just Meta Pixel manually code guri parir nai check. code-to paste iye dilung. Then code-to pixel-o code-to copy dilung do, copy di dai ta website-ot jilung. Just ago dokken guri ecchong mui siyot. Ta pore theme.liquid ai, English ole buji pattong ami. Te theme.liquid-ot ebong. Siyot je jai je theme.liquid, iyot AI pixel code-to iyot ragei dibongi. Just ekkan, iyot olode header section-ot hintu huyede. Iyot hintu so oi je header section-ot. JavaScript header section, your website pixel, two parts, base code and event text. Te ami header section iyottun togei. Oh, header section ade Ingreji dek guri rageye. Head section, head section, script, iyan de script. Iyot head ses oye giyo, iyot head ses, ar head suru hubottun oye head. Iyan head tag mone hoi. Ei je head section ugure. Iyot olode ami code-to bojei dibongi. Just paste, tar pore iyottun save. Sainandi ei je save oi gelo goi, eddurot porjonto rage, hono hissu bul ole ami control Z dinedi firi anibar chesta guribong. Okay, amattun code-to ses olo, code-to ses oi jai ami pixel-lo verify guribar sei. Oi kina noi, mekkani on di dilung. Okay, then continue. Ei je same kintu somossa face gura jalloi. Somossa, same somossa. Dekko, iye, Rajunanda dekko, jei same somossa hintu. Iyot hintu hoito Facebook-or hintu somossa dega der. Amar hintu properly oye thiki, hintu amare er ugure jibar no del. Tuiyo face gojjocchi noi er, iye, tolloi ham gojjedi noi, iye, belli. Te kintu same, ei same problem. Ado iya, ado iya, ado tai do sikke o. Same problem. Iyot hintu amattun hono somossa nor nijottun, iyot Facebook Business Manager-or hintu somossa, hoito update soler, tar update-or karone hintu ami ham guri no paribongoi. Te update-tan no dileyo. Ekko. Amattun do jotokkon update ses no obo, sotokkon amattun ta poribo ei je. Ei gelongo hintu siyot ami aro ekkan chesta guri sei. Asole fire obo ne no obo, er age ami Pixel Helper lo extension ne iye guri. Pixel Helper. Pixel Helper. Pixel Helper o dilung. Ei je, mone oi iyen somossagan. Iyot hi oyede, active, ne, one pixel found on parse.com, conversion pixel did not load, event ID, ar custom audience pixel loaded successfully. Ami kari iyen puri sei, iyot hono somossa soler nai. Iyen do somossa do ami hono hitte no per. Arokko ami extension add guri oi. Add di dilung. Okay. I am translator. Setting-ot je jai ekka guri ami customize di diyo. Iyottun Bengali detected language. Enable. Done. Amattun ja puribo de iben manager-ot jilung ar sei pixel-o code website-ot dilung, open website. Sei asole iyen judi noi, sale ami ham guri no paribong. Ei je pixel-lo hintu ecche, last-e 22 ar ekko 29, tar hintu dibe pixel gora age. Ai. Okay, tar dibe pixel gora age, 29 ekko, 22 ekko. Te ama pixel-lo hubede 22-o. Ama pixel-lo hintu 22. Iyot hintu fire gorer 22, diyobo fire gotton 22. Ami ikke event manager-ot je, ei je, Moyot hintu Sohel da, oi sorry, Junan da, moyot hintu fire guri parongor de, ei si. Toyot hintu ekken guri no eje, page view process ei active. No eje. Toyot no eje, hono hissu hoito jamela age business manager-ot ba website. Buja jar? Ode buja jar. Okay. Mui clear di dongor. Just amattun hintu pixel-lo fire guri parir ebong ki ami data-un collect guri parir already. Te ikke amar ham, main ham aro iben ani. Iben to buji donge noi er age iben hare hoi. Iben bolte hintu ei je ek ek button, jemon ei product view, add to cart, watch list, checkout, ini ei siunore olode hoide iben ani aide. Te ami ekka iben ani set up guri, tar pore main hamot jebongoi campaign setup-ot. Ei je jokke iben ani set up diba, settings-ot ebong settings-ot ei ai tole ekkena scroll down guribong. Domain ani ekkari mui on guri dongoi de, domain ani. Domain, domain. Sai je domain ani iyottun mui iye guri dong. Oh, sorry. Domain an do hobor po je .com porjonto HTTP colon slash sini ta no jai. Direct iyot durot porjonto debo, then next confirm. Nei je domain an, okay, close. Aro mui ekka guri oi je iberoi iye guri dong, setup through partner integration. Mui ekka guri connect guri dongoi Shopify, ama ibe Shopify. Ibe yo tumi guri diba, je kono, I have a completely Shopify website, okay. Ama website to dilong, then send traffic dilong. Send traffic olode, send traffic ibe hitte dilong, jeno ami hono client ba hono customer jodi ama ei website to dugon di, jeno data un pei para, ei je active oi gelo de noi. Green color degir active. Tar pore next, next, tar pore finished. Ei je Shopify bo hintu access oi gelo goi, sele mui ibe mui screenshot mari rage parong. Client nollai na bole sa mui bekkani connect guri dong. Best code for Joy Ads Expert. Mor ekkan security purpose di dilung mui iye lai tracking. Accha, Japan, Japan buyer. Mui save guri rai dilung. Mui jeno ini proman dege arong para. Hono hissu judi somossa oi. Okay, amar ikke event ani setup. Event ani setup gotto jene je ei je open an event tool setup. Open an event tools, then ami website to bojei diyoi. Okay, an website di dilung. Ikke amar already show oi je as iye akare show or gorelli. Amar je product kun buyer bo di, muloto ei je igun dede buyer bo more ei product kun. Paccho product di more te. Iyottun collection-ot jang mui. Collection-ottun more hugun hugun di buyer bo. Mo product-kun olode ei je ibe, ibe nineni olode gorong mui. Acha, ejakar bo do jiyegoi. Just button-no mui iyot sang eje nahi product view. Product view ejer. Da indi do no ejer. Mui ibere habi dong, all view dong. Subidar lai. Mo product-kun hugun olode. Oh, accha, mui iyottun je hono ekko ekka gom product longoi. Je pink belt, 150 euro ibe bej obo. 26 pound ibe roi ham gorongoi mui. Search bar-o dilung, search dilung, then go. Ei product-ko, ei je product-ko neni ham gorongoi mui. Ei je track button, event setup hintu olode iben, event setup sara campaign sale nw paribong ami hintu. Track new button, oh, first of all amattun hintu product view bo lo puribo, content view. Content view lobatte gele track new button, then product-ot click guribong, then event select, te iyottun ei je iyot jebong de, ar value bore ami price-o aide 26 pound di dilung, confirm. Then ami ikke aro hon event-an setup dibong, click gurilung product-ot, tar pore add to cart-ot jebong. Ei je add to cart button dinedi ami track guribongoi. Ei je add to cart value, value olode ei je price-o, then confirm. Add to cart guri sei ai ami o. Ta pore checkout-o age, view cart-o age. Sele iniyo hi hoi, view cart dinedi ami judi ekkan guri, view cart-o olode add waitlist-ot akare thoi ami. Add waitlist olode jar iye bidire bore tona, lab hospana bidire bore tona egije pui juribo bidire ai. Aro hintu ikke checkout-to jebongoi, view cart-ot jilung, product-ko view cart, te ikke ami ei checkout-to hintu di parilloi. Checkout, ei je checkout button click guribong, then iyottun checkout, then 26 pound confirm. Te ikke to jehetu amar Shopify-or purchase system nei, purchase event track gotto jene je iyot order now ba place order button tha puribo, jehetu tar PayPal, Google Pay, Shop Now age, ini olode ami ham guri nw paribong tar permission sara. Ba just ami ek, dui, tin, seran, ei serbo button iye guri dilong. Hi nang hoi, hi nang hoi, serbo button track guri dilong. Accha, ami search button no pei nai sei. Amar ses motamuti, motamuti na 100% ses. Ei event ani setup ani. O, S button. Hudu gelo? Accha, ei porjonto elo. Ami search button nun track guri nw paribong. Amare sujug no der guribar lai. Okay, ami bekkani jehetu setup, then finish setup dilung, then finish, yes, ar yes dilung, submit, then done. Auto bair oi jabo ei page-ottun. Tar pore ami ikke test guri sei, test dibenot ebong asole fire or kina. Ei je Shopify hulilung, te olode mui je kono product tumi click gorle obo. Mane jibe track gojje sibe doesn't matter, just je kono ekko button mui view gullung, ar olode add to cart gurilung, view cart gurilung, te olode checkout o gurilunggoi. Checkout guri urai buyer une ba customer une iyot hintu information dibak, mobile number, delivery hudu lubak tara, ini bekkani Darajottun ami jekken delivery order dei sekken guri tara dibakke ai, jehetu tara idu sorasori PayPal, Mastercard dinei di sorasori age tengaun pay gura pore, tara system alada, haron trusted business tara ini. Ei je, ei bekkani hintu track gurilung. Ei je checkout elo amattun, view content, add list, view content elo. Ei je value age 18 euro, parameters, currency, GBP, ar ole contents ID, product ID bekkani elo, contents type bekkani amattun hi hoi track guri purelong. Te mui just ekkan screenshot ragang. Screenshot olode mui ragang mo client-ollai. Mor ini olode ek ekkan hintu proman je mui ham gojjong, tui se paros, bekkani hintu fire gorer, ar hono tui jamela guri nw paribe mollai. So, okay, okay, just iyen. Joy Ads. Joy Ads. Okay, mor ini olode proof. Japan 2. Japan 2. Japan 2 dinendi railung. Amar ini complete, ikke main hamot jeyoi. Main hamot bolte campaign setup. Just sorasori business settings ode ai ads manager open guriba, ekken guri khali paye show guribo. Khali paye ombe hai ekko dai. Zero ai zero zero. Suna jar ne no jar? Kari iye du response goccho. Dhananjay bhai, suna jar, accha, gome dega jar. Okay. Yeah. Thik age. Mui create dilung do, ibe hintu amar jehetu e-commerce, jehetu amar add to cart age, view content age, buy now, Google Pay age, te ami ikke hi guribong? Te sales campaign salebong. Ini hintu ekdom practically. Sorry, create dibong, just iyottun sales dibong, iyottun ami nam di ekkan. Hi nam jeno, buyer bo naman, buyer bo naman, buyer bo na iyen noi. Aro ekko order ecche mor. Daro de ekkari, mui ekkari stop gorong. Pore te di order. Tao te more no hoinei di. Accha, jai hok, te de hissu guribar nei. Ami ekkan hoddurot ecche di, idu ecche. Campaign nam dilungi, campaign nam olode calendar metal do no obo. Sole mui je ei website-o namor under-e ekkan dim, just monot pai para guri mui ekkan dilung. .com, campaign, sorry, 2K2. Okay. Just ekkan emoji dilung mui, ekkan dolor lai. Emoji dilung. Te aro mui iyottun copy dilung, paste. Te mui iyot, iyot .com campaign obode mor. Campaign, iyan olode hintu main campaign de. Te olode iyan hintu ad set. Ad set. Ad set, ad set mui olode iyot arekko star dong, jeno monot tai para. Te aro mui iyottun copy di dai, aro copy dilung. Aro ekko mui iyot just copy. Ibe hintu ad set no obode. Iyot iyan obode hintu sompurno ad, main an, main an. Mui iye no gullung, mo client-or budget hintu $20. Puro USA, UK lai. Continue dilung. Then onek somoy ekken guri ebo, just manually sales campaign diba, honodin advance no diba, nole somossat puribagoi. Ei je iyen dibagoi tole iyen, then continue. Jehetu mor product agonde hoibi, mor product agonde, mui ekka gurinei iyot jang. Ei je add picture Japan client, ek dui mone ecchon 16 bo mone oi, video ekko banei dong tar lai. Ei je ibe olode video bo. Tar lai banei donge. Mor hono require no elo. Ek, dui, tin, 16 bo. Accha, mui 16 gan iye banei parongor. 16 gan ad copy banei parongor. Tar lai. 16 gan ad copy, ad copy. Main budget to hintu mui er age yo goto hille hintu ei nineni huda hoyong. Mui main budget to iyot dim. Jehetu haron tar product kun olode ek same related, home decorate, mane je ghor related aide, ghor related, ini bekkan hintu ghor related. Iyen hintu calendar, ini guri, deyal guri age, te hoi carpet age, te aro hi nang hoi, bedsheet na ini hi, ini hi honde? Mui don, iye, bedsheet nahi mo hijeni o. Hombol obode parapang. He? Hombol obode parapang. Hombol, accha. Hijeni hombol nahi hi guri guri sigon sigon degongor. Te aro ekkan olode, ei je iyen. Iyen hintu hombol mone oi ini. Ei je blanket. Blanket to hombol oi. Blanket. Blanket to hombol obode oi. Hombol. Okay, te inni de olode mor ei paccho product ninei ham gora puribo. Okay, mui hudu jangotte? Aha. Hi click gora jai? Accha, iyot, iyot, ei je $20 campaign budget dilung go. Te hi hoi next di dilung. Next di dai, ei je ekken guri show obo, te iyebot website to click dibongoi. Ei je pixel lo ebo ami hintu access no obe onek somoy, ekken guri tumi hintu iye guriba, mane hi hoi fetch guriba, mane ei pixel lo iyot no digiba, create pixel name option tebo. Iyot main judi iyot ei problem an face goro, sorasori hissu no hoinei idu jibagoi. Idu je jai, iyot je jai, ei je dataset ot ebong dataset jehetu amar pixel ei je mui pixel lo create gojjong, mo pixel lo hoi, mo pixel lo hoi. Ei je, what? Ibe hi? Accha, mui ekkare reload dong. Are, bar bar bijal. E mokkotto iyen jamela. Two factor no ragele yo ID bo disable oi. Ekka mui stop gorong iyegan. Okay. Ei je, pixel, pixel, pixel. Mui je pixel lo gojjongoi. Muloto ei ibe olode database pixel. Ei pixel olode gojjong. Iyot more hono access nei nahi do hobor no pang. Abar reload dongor. Oh. Tar mane sei add account-ot iye no degoi. Assign people. Iyot ekkan jamela pagai di more. More access no de. De. Access no degoi. Ei je ibe, ei je pixel-lo ekke ecche de noi. Ei je dataset-ot eba do, judi ei je ei system-e judi tumi problem face goro de, mane pixel-lo judi iyot mane toge no po, sorasori is business settings-ot ebong then dataset-ot click guribong, pixel-lore ami add account-o loi connection guri dibonge aide ek ijeb ba mor lai. Mui add people dilung, duno jonore dilung, control, full control. Mui judi bana mui long, mui manage guri parim, client-ore bana judi dong, client-o manage guri no aribo, iye guri paribo. Mui dujonore dilung, dujone jeno ami sei pari, assign dilung. Assign di dai, done, ei je pilung, ta pore add access. Add access, mui ei je ei add account-un hintu bekkun dilunggoi. Add access bekkun dilung. Okay. Tar pore ami iyot ekkari reload di. Reload dile aja gorong iyot pebong. Aja gorong iyot peyong mui. Ejok. Ejok, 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 ejok. Ei je degotte noi. Ei je hintu iyot hintu pa oye de. Ei je pixel-lo. Ei je ibe olode ama base pixel, te olode ibe conversion event. Ami iyottun conversion event jeno hono jone judi conversion ba add to cart goron ba purchase goron, se record ani tulibar lai pixel-ot track guribatte olode ei conversion event. Jehetu amar inactive, ei je add to cart dinedi guribong, purchase di olode ami no guri, just add to cart, add to cart di dilung. Ham ses, mui no link dongor de.